Wydawnictwo Silesia Progress przedstawia Filip Rożek, Gamp. Pies, co nauczył ludzi żyć. Śląski przekład Kamil Czajiński. Reżyserio a realizacjo audiobooka Sergiusz Brożek. Czyto Marcin Liber. Łoros się wszystko zatrzęsło. Zol pode mną się zachwiał, cołko krzina w cosi przysmoliła, a potem się zaczła ruszać. Czułech, że jadymy co rozgipci a gipci. Tyć w tej taszy nie umrza. Zaczążech naokoło siebie bajsać zębami, a dropać pazurami, ażech intlich poczuł trochę luftu. Roztargążech ten pieroński rugzak, a wylozraus. Jedna ćma mum za sobą. Terozżech się znot w tej drugiej, co gzuła na full gas. W ten czas żech nie miał anungu, że kozigo bobka już nigdy nie uwidza, a jedyną myśl, co miał w głowie, to było ku niemu co najgipciej wrócić. Jechołech w tej zieleźnej krzyni cołko noc. Że już je rano następnego dnia poznałech dzięka światłu, co się dostowało do postrzotka bez fugi przy dźwierzach, a rozświetlało ta cudaczno izba. Tak jak najpród w oczy to światło, chlasnął mnie teraz w uszy dźwięk brymzowaniu kół. On był tak przenikliwy, aże mnie to bolało. Ludzie się nie forsztelują, jak dobry my mamy słuch. Oni larmują, a nam łeb pęko. Kejcuk stanął, usłyszałech głosy. Schowałżech się do winkla, ka nie sięgało światło, a czekałech. Słyszałech rozprawiani za dźwierzami, potem gdosi poszł wek. Łoros dźwierze się otworzyły, a za nimi stało pora chłopów. Kiedy sam dał ten rugzak? Padał jeden z nich. Teraz kiżech już nic nie czekał. Inożech pogzuł prosto do światła. Nie mógłżech wiedzieć, jak wysoko są te dźwierza, ale tak by takżech skoczył. No, było wyżej, niźlich myślał. Toż kiejżech śleciał, podłomały mi się szłapy, a spodrzech pyskiem do ciapraki. Zaraz kiżech ale wstał, a pogzuł dali. Nie oglądałech się zasia. Inoch leciał furt. Bołech choby ta kometa na niebie. W ten czas ani nie czułech tych poharatanych pleców. Bołech we mieście. Naokoło kupa autoków, takich z kołami, a jo durch leciał a leciał. Porząd miałech jakieś drogi, a siła ludzi, no ale nie poznawałech żadnej woni. Nie było tukej nic, czego by się szło chycić, żadnego placu, żech dotąd nie widział. Jedyne, co w ten czas wiedziałech, to było to, że musza durć gnać choby Lila, co się tym sposobem uratowała. Musza się dzierżyć drogi, bo każda droga kajś k ludzi, a jeśli przeleca bez wszystki intlich znojda ta, co k ludzi dodum. Ino, że w mieście drogi się przecinają, a jolotą na Łokręcka. Moi szłapy już wyglądały chobych przelazową bez łogień, a z pleców mi ciekła krew. Niebo się po leku robiło czorne. We mieście je ale jasno porząd. Jedna lampa wele drugiej. Lampy na autokach, a wszyscy na mnie titają. Bołech bamątny, a festrzech się bał. Głód miałech na zicher tyż wielki, ale strach był w ten czas tak ogromny, że na głód już w mojej głowie placu nie zbywało. Musza iść, gonić ćma, a kiedy zaś nabiera sił, pożyna dali drogą. Po leku, wspomniałech się Weroniki Rybki, co mi kejże chloto za szczenięcia choby głupi po parkplacu dawała ręka na pyszczek, a zaczynała go halać. No ale kiejżech się to wspomniał, wyforsztelował, że się też Fryderyka. A niech mom szłapy jaki mom. W ten moment mógłbych polecieć baj bez łogień do piekła. Nie wiem jako, ale poradził, żech się intlich z tego labiryntu świateł dostać raus. Leciał żech po ubłoconym polu, a w dalekości żech widział las. Tam, aż tam musza dolecieć. Dobrze, że każdy pies ma swoje ciało za głową.
to żech nie musiał oglądać tych moich poharatanych pleców przed łoczami, to znaczy przed jednym łokiem. Bez ostatni kopiec przed lasem, żech się już czołgał. Inakszy nie szło. Maraz przylepił mi się do szkutów, ledwo poradził się oderwać od ziemię. Ostatni pora metrów zdawało się trwać wieczność. Jo się ale nie poddam. Nigdy się nie poddam. To było jedyne, co w ten moment wiedział. Kiedyżech się doczołgał ku mechu przy pierwszym strumie, gęba żech miał fol od marasu. Ostał żech leżeć, a dychał z ciężkością. Rano mnie obudziła boleść w tym niemocnym łoku, choby mi go gdosi żazał nożem. Snoci byłoby lepszej, kiejbych go już nie miał, a spóń by nie bolało, a dyć mnie by nie szterowało ustawić się ino jedno. My psy się o takich rzeczy nie starumy. Ze wszystkiego, co nam przyroda dała 2 razy, oczy, uszy, jajca, jedno możemy stracić, a szłapów albo zębów mamy tak by tak na forant. Ino o to, co mamy po jednym, nie śmiemy przyjść. Pysk, łogon, a ten dynks na dole przy bachorzu, co służy do robienia szczeniąt. Wyszał żech szukać drogi, co mnie dokludzi do dom. Był żech kubką chodzącego marasu. Ale miałech już kapka więcej siły, a za dobro nowina trzeba uznać, że do głowy do kwancku zamiast strachu głód. Zeżrąłbych wszystko, wieża nawet szyszki w tym lesie. Spróbuja się naryś picim, powiedział żech sam do siebie, a skoczył do wielkiej kałuży welełobalonego struma. Łykał żech woda z połem z marasem, a w ten sam czas łostowiał żech w tej kałuży maras ze swojego ciała. Miersko mije. Bez człowieka, co go mam rod, nie ma mój świat cołki. Przoć człowiekowi, to było uczuci, co w siebie miałech zaroski, jakech się narodził. A można jeszcze wcześniej? Przo nie było einfach tajlą mojej dusze. Nie to dziwne, ale o niekierych rzeczach wiedziałech, jak ich mam robić, za czym żech ich po pierwszy rozrobiał. Kiejżech śleciał do wody, wrozrzech do przedniej szłapy przed sia, a zaczął nimi majtać. Nigdy przedtem żech takiego ruchu nie wykonywał, no ale pomógł mi, co by nie pójść na dno, choby kamień. Einfach żech wiedział, jak się mam ratować. Lila też prawiła, że jak rodziła swoje pierwsze bajtle, zaraz wiedziała, jak o nich flejgować, chociaż to był pierwszy raz. Kupa rzeczy się musimy za szczenięcia nauczyć, ale co się już mamy w siebie zakodowane, a to przoni człowiekowi, ono je w naszych głowach ganz pierwsze. Wylozrzech z tej kałuże, a powoniał luft. Porząd ze swojej szatki czułek Weronicyna woń. Co te roski robią? Jak się mo Fridek? Na zicher mu się cni. Można myśli, że chcą poszło od niego wek. Wspomniał, żech się Weroniki mógł dać: tyś je głupi, a naiwny, tyżeś zaś ty dadze uwierzył. O tym ale nie śmia medykować. Jo porząd czuja, że nasze serca są skuplowane, choby się poradziły bezkablowo komunikować. Ludzie wyonaczyli kupa maszyn, co by se sobą mogli rządzić. Chocia są od siebie daleko. My taką maszyna mamy w sercu. Wyszał żech na łąka, a uwidział pora chałupów. Można tam znojda co pojeść. Albo właściwo droga. Przed jedną z nich poczułech woń jodła. Hasiok! Wspomniał żech się Flit Kadycki godać, że tam idzie zrobić lepsze sprawunki niż w supermarkecie. Miał recht. Wleciał żech głową do postrzotka, a wysuł wek wszystko, co poradziołech. Dziwi mnie, wiela jodła wy ludzie wyciepujecie, wiela zwierząt umiera na darmo, bo wy to je ich mięso rozbajśniecie, a potem uznocie, że wam nie szmakuje i bierecie go wyciepać na hasiok. No ja, przecież za te papiurki, co ich wszędzie nosicie, się snadno załatwicie inkrze, a tela wiela chcecie. Nażrął żech się, jako jeszcze nigdy w życiu, a chociaż żech już był fol, żrął żech dalej. Kto wie, kiej zaś znojda jaki hasiok, toż wola się nafutrować na ibrych. Teroski, ino musza znojść dobro droga.
Może wszystkie są tak mocno podane.